Wanchurire kurwase chiro ya Nyakohe eyo gotoka se bunge ya Kitutu Chache South nigo barure birengerero byabo ao igoro yobonya bwabo no bonchurire bwabo anene mono omutinyo yo o January omwaka yoiga o 2022 omorikeito Mildred Momanyi na bwatorobotirwa senchera yoboime. Amatuko abwangoiga imeyense ya Kenya nigo uchumi ya kongire kegima ase abantu abange bagenderete kobeka omokya elyo kwenyorera omugati okerarituko. Ebinyinyi bya COVID-19 nigo boigo byeire ogokonga kwebitoki ase obonchoreria anene korwa ase echiro ya Nyakohe abonchoreria barerire igoro yobonya bwabo. Biashara byato sinyire ndobwati biashara togo kora. Ntuga Nyakohe na nasi tukoiga membura netwa ntorose iria tukoiga. Ono tusinyire nyumba ya rose turuga mbata itiko toigorera batoigorera no gosotwa soini. Tuko hapa soko kwa biashara ngawaje kuna changamoto mingi hasa kama vile corona iliingia, kazi iliharibika. Ukiona hata kwa saa hii tumeingia lakini hakuna hata mtu mwenye anakuja kununua. Anene ngento togoteba tuguchandika para efumbi tokwara para igoro chigali chigweta chiata chianga chito chipigipigi chigweta chiata chianga chito no ene stokwanegera omonto gosuke basement ye chiro yagachire kiri ntorabekune bone shida nene litole para igoro no nasa abantu bagweta mbayo konya omonto bwetiro tatino ne yanga ukomobol konya mwaleta mwachaki kumana no omonto kosai Chinga kechecho abonchoreria abo nigo bamusabire omugavana bwe county ya Kisii James Ongwae kubaigorera echiro eyo yagachitwe elyogo batanga korwa embura amono mugaso ekerobare ase biasara byabo. Abandu manya biasara ngechibando kwe. Ama ene chiro yito kuya gachitwe tubatengu igoro ntore chire tokole kitoswaini. Gotogendete gochanika maiga na matobe. Ngwa agachaga to promise. Akateba nkoletaro moro mwe umurire chire ya matobe egera abande babone rigasa matobe abande babekumare ko chire Nyakohe nenke ntogwisana ine bakaboni gana batogenete gochandika no gotwerwa na matobe bachane kilo mona musana matobe are maiga kuru chiro ya karosti kuntwane ko yurto swaimi bano tokumitinga yungwa ya gotoka na karosti chire yiga inde to swaimi to achandikira bangina urtu achagete January gentonke yo goto chandikete ntogwati no mondora akaponya to no nenke Ginko reporteria egetaseni Candizi TV erietaliane Mildred Momanyi.